Wake wavelelwa yini ngumusa usemkhatsisini webantfu? Ubone ake ngibekise kutsi ufuna umsebenti eh bese laba labachashako uma bema lapha egedeni bese bakhomba wena ucale ukhombe loseceleni uthi nisho lo eh bathi hayi sikhomba wena ushaye isifuba sakho uthi oh nisho mina uthi bathi yebo ukhonjwe usemkhathi webantfu ngithandazela lowo musa loyo empilweni yakho kwangathi ifavor yaNkuluNkulu ingaba kuwe khunjuliwe ukhonjwe ukhetfwe emkhathisini walabanye kuthiwe losuku lwakho kucondzene nawe kwentelwa umusa nasi nkwaselisuku sakavuka udle ngicela sikhumbutane nje ekubeni Noah ehle emkhunjini wase wakha lilathi wenta umnikelo siyikhulumile lendzaba makanikela Noah liphunga lelimnandzi lalomnikelo asiva ukuthi bewumkhulu kakhulu kepha bewuneliphunga lomnikelo bewungakonzi ake uticabange nawe ngendlela yaNoah kwabe sekwentekani uNkulunkulu wase uyakhuluma makeva liphunga lemnikelo wakhuluma yedvwa lomdzala wetinsuku wathi ngingeke ngiphindze uNkulunkulu ngeliphunga lemnikelo wathi kunento langeke aphindze ayende mangabe kusekhaya kusemndenini kumbe kusebandleni kumbe kusemangweni kumbe kusempilweni yakho ake sewumlinge uNkulunkulu ngento letamnukela kahle aze akhulume yedvwa lomdzala wetinsuku athi lento beyisolo iluhlupho kulomndeni ngeke ngiphindze ngiyivumele lento beyisolo iluhlupho emsebentini wakho emtimbeni wakho ngeke ngiphindze ngiyivumele ake wente uNkulunkulu akhulume yedwa athathe sifungo sekuthi kunento langeke aphindze ayivumele ihlamahlame impilo nelikhaya lakho ngicela sinakeke kusahluko 9 kulo Genesis sifundze verse 20 uthi Noah abe ngumlimi waba wekucala kuhlanyela sivini anse wehlile emkhunjini Noah tidvumbu busakasaka kuyanuka kugcwele tikobho kugcwele imitimba ngala nangala emakhaya abhidlikile emva kwalawo malanga ambonywe ngemanti Noah akathathi ahlale yedwa alile athi engabe sengidawudlani athi engabe sengidawuhlalaphi Noah wabuka wathi ngingacala njani impilo lensha tintfo takucala tendlulile kulila ngeke kusangisita nyalo ngeke kulila kubuyise tintfo lesetifile ake ngithole inhlanyelo ngicale impilo kabusha sihlobo sami mangabe kukhona zamcolo loke wakuvelela washayeka impela tintfo kwaba ngazuthi letike tabakhona ngeke tisaba khona esikhundleni sekukhuluma ulile ngekuthi kwake kwaba kuhle kanganani wake waba nani bewuphila njani kucala esikhundleni sekucabanga ngelimuva lelingasekho longeke ulibuyise awufundze kuhlanyela lamuhla kuthi Nkosi ngicela nje ungiphe lithutshana ngoba naku ngisindzile zamcolo wangahambi nami ngicela lithutshana lekucala kabusha ngicela lithutshana lekucala ngalolo kuncane lengingacalisa ngako ngiyacabanga lokhu kugcwele tihlahla lamuhla lokhu kugcwele tintfo lesitilimako lamuhla kungenxa yokuthi Noah akazange alile ngalokungasekho wathi manginenhlanyelo nje ngingacala tintfo letinsha letitawuphindze tigcwalise umhlaba yenta njalo nawe sihlobo sami sula tinyembeti zamcolo wengcile. Hlanyela inhlanyelo yekucala imphilo lensha. Amen.